Banyak lo paja tu. Yo, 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 waalaikumsalam. Sia, sia tu? Awak, Mak. Awak, Mak. Dari Kampuang Subarang. Yo, sia namo ang? Ambo. Ambo tu sia? Maoya. Oh, Dek Kuyak. Ndak Dek Kuyak doh, Maoya. Oh, Pleak. Maoya. Oh, Maoya. Manga, manga, manga. Masuak, masuak, masuak lah. Iyo, ambo kan mintak tolong ka Mak Kebot ko mah, ha. Manga tu? Ambo sadang jatuah cinto, ah. Jo sia jatuah cinto? Anak Dek Tina sabalah rumah tu, ha. Oh, paja tu, ha? Kecil. Bah, kalau kecil lai bisa Mak Kebot nolong tu. Ah, tanang lah, angku ndak lapan bini ni nang tu. Iyo tu. Ah, tanang tu lah. Ondeh Mak Kebot, tolonglah diri ambo. Ah, tanang. Ambo nan kini nan sadang jatuah cinto. Iyolah. Iyo kabake anak toke julo-julo. Baa kolah untuak mandapekkannyo. Ondeh Mak Oya, itu soal biaso. Biaso ajo lai. Bansaik jo kayo Tuhan nan bakuaso. Lah iyo, minta ka Tuhan. Susah Mak Oya yo baputuih aso. Nan paralu kito bausaho. Ah, tanang lah. Pokoknyo usaho dah, paja tu. Lai mulus jalan ko, Mak Kebot? Tanang, pokoknyo sadio se pitih. Zaman kini lai tu, Ang. Kini zaman pitih. Ah. Kalau soal pitih, Mak Kebot, itu soal kecil, Mak Kebot. Dulu zaman radio, kini zaman TV. Dulu zaman carito, kini zamannyo bukti, Mak Kebot. Ah, tanang lah, biso dibuktian ka ang mah. Sabana e ko. Sabana lah, dang. Tanang lah, Mak Kebot. Ko pitih, ko pitih, ko pitih. Ah, jo a kamari tadi? Jo Honda. Oh, jo Honda. Sayang mah. Jadi caliak Hondanyo. Atau? Pitih caliak. Eh, bande, tu masuak gilo aja ko mah. Alah dicubo untuak marayunyo, namun dirinyo malengah-lengah sajo. Baa kolah untuak mandapekkannyo, takadang di situ pulo maraso ibo. Cubolah cari asam puruik di ateh paga, nan talataknyo di subaliak banda. Kalau ndaknyo manuruik Maoyak mangaja, tapi jan sampai dikaja janda. Alih namuah dikaja jando. Kalau jando indak doh, Mak Kebot. Apo tu? Tapi awak mintak nak Tek Tinun di sebelah rumah. Paja tu nak salah jando paja tu mah. Jando paja tu? Iyo. Ndeh, tacinto jando lo kiro ko, Mak Kebot. Ah, itu bisuak ko nak dia pambali jando, alih namuah. Indak mungkin doh, Mak Kebot. Apo tu? Nan gadih-gadih nah. Nan gadih tu kasihan nio, dang. Iyo lo, kecil anak subarang. Iyo anak subarang tu, tapi nak Tek Tinun tu tadi kecil ah. Iyo itu. Ah. Awak curiga ka Mak Kebot ko mah. Apo tu? Dia nak Mak Kebot nan ko inyo. Iyo. Dia pulang dia pergi datang. Tak mungkin tu, dia pulang sajo, Mak. Alah dicubo untuak marayunyo, namun dirinyo malengah-lengah sajo. Baa kolah untuak mandapekkannyo, takadang di situ pulo maraso ibo. Cubolah cari asam puruik di ateh paga, nan talataknyo di subaliak banda. Kalau ndaknyo manuruik Maoyak mangaja, tapi jan sampai dikaja janda. Abah, iyo sabananyo ko? Iyo sabananyo, Mak Kebot. Ah, lai amuah ang mandanga saran-saran e? Ah, saran e tu. Pitih 8 juta. Oh, banyak lai. Itu iyo, dah kecil mah. Patang dari samalam, Padang. Ah, jadilah, jadilah, jadilah. Ah, lah. Ah. Ayam batalua itam. Ma ado ayam batalua itam? Ah, ang cari lah, kan bisa, Pak. Adil, adil deh. Cubolah ambo cari lu. Ah, lah. Iyo, alai. Ah, nan pizza warna pink, ah, cari yo. Emang ado tu? Ado lah, cari lah ka Ramayana. Ah, cubo ambo caliak lu. Eh, wah, ang cari toko buku tu indak ado doh. Onde lah, salah masuak ambo ko mah. Ko ndak dukun opelet ko, ko dukun baranak ko mah. Oi, aja tadi. Indak, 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 indak. Dek pelet awak? Indak, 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 indak. Eh, mande. Mangaling jo dek pelet. Tu jeruk makan buah manih dia. Onde lah, masuak banda den ko mah. Lah tahu dia. Iko lah tukang gana-gana pitih tu. Haha, alias Dimas Kaleng. Hah? Dimas Kaleng?